C'est le printemps. Les premiers rayons de soleil me réchauffent les écailles. Au fait, je me présente, Emmanuel, la reine du roncier, la femelle vipère qui fait tourner la tête au plus beau mâle. Frisette, la brebis, me dégage à grands coups de dents quelques endroits où je pourrais faire la sieste. Elle me semble bien grosse. Attendrait-elle un heureux événement? Pollic, le rouge-gorge, inspecte son territoire. Et Commodo, le lézard vert, prend ses marques. Moi, je m'étire doucement. Ça laisse Commodo impassible. Mais je ne suis pas toute seule. Chacun se joue au jeu du regard. Ou de la langue. Il y en a toujours un qui fait le pitre pour se faire remarquer. C'est un mal, forcément. Je préfère m'en aller, tiens. Bien sûr, avec le printemps, vient la pluie. Les beefsteaks et autres gluants sont également de sortie. Je vais pouvoir me laver de toute cette terre qui salit mon corps et ça profite à la végétation. Va-t-on m'offrir des fleurs? Oh, je préfère garder ma dignité. Même si des donjuans de toutes les couleurs commencent à pointer leurs museaux. Il y en a même un qui se la joue câlin. Fou, jure. Pollic s'en moque, tant qu'il ne confond pas les vers de terre avec mes futurs vipéraux. Y a pas de souci. Oh, la colouille, au cocher. Qu'est-ce que c'est bon! Un proverbe dit, t'il punaise de sème, les vipères ne devraient plus tarder à en faire autant. Pour l'instant, c'est les mâles qui se toisent du regard. On les reconnaît à leur couleur. Les femelles sont toujours brunes alors que les mâles varient du gris au brun clair. L'un des deux va bientôt mieux. Ça se voit à son œil terne. Ça me refroidit un peu. Pour l'instant, je préfère attendre dans ma cachette. Vivons cachés pour vivre heureux. Mais... qui c'est celle-là? Sur mon territoire. Qu'est-ce qu'elle fait? Qu'est-ce qu'elle a? Qui c'est celle-là? Mais elle me fait le coup du « je t'ai pas vu » Quand on a une robe brune zigzaguée de noir, on devrait plutôt aller se cacher. Oui. Hein? Vas-y, cache-toi. C'est ça, allez, sauve-toi avant que je m'énerve. Merlot s'en fiche. Mais moi, je dois encore me fader les approches d'un playboy des bacs à sable. Mais il me fait la danse du ventre ou quoi? Je rêve? Oh, Marc. C'est pas désagréable. Et puis il est plutôt mignon, ce grand noir. Madame Lézard Vert et Madame Orvée sont en train de causer. Je demanderai à Merlot de me raconter. Encore qu'il a l'air particulièrement intéressé par ce ver de terre géant. Il n'est pas pour toi, mon grand. Ça y est. Commodo se met en marche. Un cirfe dans le gosier. Et c'est parti. Allez, cherche, mon grand. Tu vas la trouver, ta belle. Tu vois, elle n'attendait que toi. Mais oui, t'es beau avec ta belle gorge bleue.
Un sang pour lâche les babines. Oh. À partir de maintenant, je tiens à préciser que ce film n'a pas reçu le visa du bureau de censure et qu'il serait prudent d'éloigner vos petits vipéros de l'écran. Mais si en plus ça tourne au sadomaso, je vais écrire une lettre à Famille Reptilienne de France. Non mais où va-t-on? Dépravé! C'est ça, cachez-vous. L'amour, c'est bien connu. Ça donne soif. Et Madame Lézard Vert doit se débrouiller comme elle peut. Ce goujat de Komodo ne lui a même pas payé un verre de rosé. Tiens, mais qui c'est celui-là? Un nouveau prétendant? Il est assez craquant, non? Ouais, un peu plus clair que le premier. Oh, il a l'air d'avoir marqué son territoire. Ça va créer des histoires. On va nous rejouer West Side Story dans le roncier. Tiens, qu'est-ce que je disais? Allez, garçon. Le grand noir n'a pas dit son dernier mot. Il va y avoir de la course poursuite. C'est parti, mon kiki, et voilà. Toi, le compagnol, fais gaffe, ils sont sur les crochets. Revoilà mon grand blond. Sans sa chaussure noire. À sa langue, toujours dehors, il doit chercher le grand noir. Ça y est, ils se seront trouvés. Échange de regards. Se mettent en place, les corps se tendent et c'est le départ de la grande course. Les mâles sont parfois têtus, mon grand blot ne fait pas exception. Pendant ce temps-là, le grand noir en profite pour me faire un petit câlin. Une petite pause bienvenue, ma foi. Ah, tiens, Frisette vient d'agnoler. Qu'il est mignon. Oh oui, ce petit agneau va aider à m'aménager quelques petites places au pied des buissons, au pied des ronces, tant mieux. Ah, le grand blond n'a toujours pas compris. Il remarque son territoire, recherche de nouveau le grand noir. Il faudra bien que ça se termine par un corps à corps. Et que je te serre, et que je te pousse, et que je te frotte. Et surtout, que je t'impressionne.
Tout ça, rien que pour mes beaux yeux. Grand Noir fait comprendre au Grand Blond qui est le maître. Est-ce que mon Grand Blond aurait enfin compris ? En tout cas, le Grand Noir ne perd pas le Nord. Tout auréolé de sa victoire, le voici à mes pieds. Enfin, façon de dire. Il m'a l'air très attentionné. Mon Grand Noir en frétille de plaisir. Je ne vous raconterai pas le reste de notre rencontre amicale. L'intimité d'un roncier, il n'y a que ça de vrai. Tiens, Prisette vient d'annuler une deuxième fois. Super! Voilà deux nouveaux locataires du roncier. Avant que mes vipros ne viennent agrandir cette famille, à la mode bretonne bien entendu.